Bom dia, Bamalu, Strani, Doven, Sirahutu, Maknamkari, Lemorai, Iha, Railaran, no Railiuro. Hoje, há o Padre Adriano Ximenes, diretor espiritual, Seminário Propedêutico Maloa, mais muito com Imihutu, Iha, Canal, Gementivi, no Rádio Nacional. Ato Fahe, experiência espiritual, é Raburas, vida espiritual, Conabal Maroma Knilia Fuan, Nebe Itarona, e a leitura Sira, 30º Domingo Ninian. E a primeira leitura, livro Ben Sira, capítulo 35, versículo 15b, do 17, no versículo 20, do 22a. Segunda leitura, segundo Timóteo, capítulo 4, versículo 6 to 8, no 16 to 18. Terceira leitura, Evangelho de São Lucas, capítulo 18, versículo 9 to 14. Tema central, valoron ohin, mac salvação, nardão gratuito, maromac ninian. Leitura Sira, 30º Domingo Comum Nianê, confirma a verdade da Bíblia constante. Atitude Lolos é mania e remaroma que nia futar oi, não reconhece nia an, do pecador, no que pitlaik. Livro Ben Sira, espécie de catequese litúrgica centrada e oferenda ritual. Nebe evidencia sacrifício e é tipo rua. Indicadores de comportamentos religiosos. Contrastes. E é templo participa e maná em rua. Nebe é uma categoria social diferente. Ema ida rico, no ida selo quiet. Ema rico ne lorimai altar ni a rico soi. Rossi ni arrogância. Vaidade, no injustiça. Não é moço, que é ira nebe, mas raçai nia boat caran, husi nia kia que ne, homuris haraikan, no consciente katak, nia falling like. Ben sirá, husi kwa maromak atu desilia. Mai be, maromak ni justiça, lahalo, tuir é mania critéria. Tuir é mania juízo. Rico devia besic liu ba ema santo, no ema diac, mas be ia descrição, ben siranian, guat sirané, la sai hanesané. Iranebe apresenta an, ia maroma que nem futar oin, reconhece ninia an, ninia sala, no ho haraikan. Fier e a maromac ni laranluac. Maromac se simu no caso ni salam. Valor o sidon ne la depende ba barak e uituan. Mas be depende ba ema ni disposição o si fuan. Ni a carac simu salvação elai. Mamuali sarani do vencira. Terceira leitura, Evangelho de São Lucas Ninian, apresenta a Icanoic Iranebe. Jesus está a confronto, e maná em rua nebe saiba templo, atu harohan. A Icanoic ne, e a perspectiva, e mania relação homaromac. Oração, ma comunicação, fier homaromac. Tambane, finalidade de oração, atuita ema bele hatene, não entende halau maroma nia vontade, ija ita ema nia moris lor loro. Oração importante liu, no sai instrumento, rodi hauelok no hahi maroma, no ita bele distingue,
Buat nebe dia, husi instrumento no objetivo. Mai be dala barak, oração susar atu ita compreende ho diak. Tamba ita la apto, distingue oração nudar instrumento no oração nudar objetivo. Ema nebe, entende sentido husi oração, makbele lorinia atu bele ija consciência no humildade. E a evangelho hoje ninian, Jesus apresenta que noi conaba ema fariseu ida ho publicano ida. Ema na inruane, ida casae sirania sentimento obrigado no fraqueza ija maroma futar oin. Mai be, sirene oração diferente los. Hanesan ia sirania oração, nebe sire ida ida hasai. Fariseu haroha no agradece, tamba nia sente katak, nia makdia kliu e maselu hodidean katak. E maselu lahanesan nia, nia lahanesan publicano. Enquanto ira publicano hasai ni oração o haraik an. Publicano hakniak do hori dehan o haraik an. Nai perdua hau ata tan hau ema maksalak. Ema nebe sente ni an nura pecador arrependido no coração contrito mak maroma kakarak liu do que é mais ira nebe, há não encata que nia maclós, nia é mais santo. Mão ali estará no dovem sira. Itare oinsa, é mais tipo rua ne, nia oposição, e é maroma futar oin. Ba maroma é mais outro nebe, foti an, se hatun, no é mais nebe haraik an, se foti ba as. Lihusi, aika noik, Idane, Jesus forno in ita atu la bele buca popularidade ou arrogância e vaidade o anjira ita halo ona buatruma diak ba ema seluk. Por exemplo, reza horas ba horas, halo jejum la para, no ajuda bebeik ema seluk nebe la ija buat ida. Se halau buat hirakne, atu buka popularidade, mak itamos, sai hanesan ema fariseu ne. Nebe apresenta buat hutu nebe ni halo, ihe ne moris, ba maroma, no hatun ida seluk, tambala halo hanesan nia. Oração tuirlos halo ita consciente, ba ita ida ida ne limitações, nebe ita ija. Aikanoik ida ne, sublina li liu salvação. Bier la sai realidade ida nebe, momos escatológica. Salvação maroma karaik ba emahutu nebe, ho haraik an, harohan husutulun ba nia. Salvação ne, dohon gratuito maroma knian ba emahutu, Hamoris ia ema atitude oan nian, o confuan domi. E Eucaristia, maxarane sira halo experiência de justificação, li rusifier Jesus Cristo, no rei inhanesa publicano ida nebe, haraik an, gesto confortador, misericórdia, no perdão maroma kninian. Tamane malo xarane doven sira, maita hamutu, lao hamutu com maroma, fier va maroma, tan maromak itabelehetan salvação.